أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته، يتلونه حق تلاوته، أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. En ngetti Allah, deerɗiraaɓe julɓe. En ɗo tokki tafsiru meeɗen haa Suratul Baqara. Her Allah ceniiɗo wi'ata: "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Yahudinko'en be Nasraninko'en fuu ɓe ngerdataa ma. Yahudinko'en be Nasraninko'en fuu ɓe ngerdataa ma sey to a tokki diina maɓɓe. Maana man sey to a eggi haa diina Islaama, a hooti haa diina maɓɓe. Allah on wi banni, ɓe ngerdataa ma sey to a hooti haa ton. Maana man, jisde on ɗo wondi haa abada. To on yiɗi on huuda babal gootal, to yiɗi on wonda wuro wooto, kay bote to on yiɗi on wonda saare woore, Yahudinko be Nasraninko'en pat, kamɓe ɗo ɓe ngerdataako, ɓe ngerdataa ma an Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, sey to hatta ɗo ɗum tufidul gaya, ɗo holla wato kempe huunde no foti. Wato sey to an on a tokki diina maɓɓe, nden ɓe ngerdata ma. To ɓe wi hatta ɗo to wari, ko warata ɓaawo be ko arti hatta man, maana man wonan ferfere, wonata maana ngoota. To ɓe ولن ترضى حتى تتبع، ولن ترضى حتى تتبع. Nden kam, kiita hatta man ɓaawo تتبع ɗon, wonata ko kiita man gootel be jisde nde yerduye ɓe yerdata ma. Maana man ko da duuɓi noy on, ko da a tokki diina maɓɓe man fuu, ɓe yerdataa ma. Ɗo on maana man. Na way maana man حتى تتبع ملتهم ɗo, bana wiigo teema to yaake to a tokki diina maɓɓe ɓe yerdete. A'a. Wato ko a tokki diina maɓɓe man fuu ɓe yerdataa ma. Ɗo on saawi haa ton. قل إن هدى الله هو الهدى. Wi'u ɓe yo, هدى الله, kanda Allah ɗo, kanka woni kanda. Kanda timmiditka, هو الهدى. Kanka woni kanda timmiditka. ولئن اتبعت أهواءهم, wondo an Annabiijo sallallahu alaihi wasallam a tokkino giɗaaɗi maɓɓe, بعد الذي جاءك من العلم, ɓaawo bo Allah ceniiɗo waddanino ma ko woni andal, maana man o hokkino ma Qur'anu, Ma laka min Allahi min wali. A heɓataako wato heetinanɗo fiiji ma her Allah ceniiɗo, ko moyjo a heɓata. Allah man wonata heetininta ma her fiiji mum, goɗɗo feere bo a heɓata o heetina ma her fiiji Allah. Wala nasir, wala ballo. Wala mo wallata ma hedi Allah, Allah man bo wallata ma. Alladhina ataynahumul kitaba, ɓen ɓe min ndokki ɗum defte, ay Tawreta ko ma Injila. Yatlunahu, ɓe ɗo janga defte man ɗo, haqqa tilawatihi, ɓe ɗo wurtina ma'ana ko woni ha defte man ɗo bana no haani wurtineego. Ulaika yu'minuna bih, ɓe kam ɓe ɗo nuɗɗini deftere man. Moodiɓɓe wi aya ɗo jaɓan ka wona dow julɓe fuu. Ko mi wi? O laaray amma jotta. Ko mi wi? An, ko mi wi jotta? Ɗume mi wolwi jotta? Ummu, wara ɗo, war. Jooɗu ha ɗo. A nani ko mi wi na? A nanay? Mi ƴami ma jotta, mi wi ma ko mi wi, a heɓtay. A jogi ni tasbirewa, ko ko nafete. Yahu jooɗu. Wato irin himɓe je wari wonday be ko a worri, o wari o jooɗi tan, jogi tasbirewa maako, ko ko yaali mo. To ɗo, aya man ɗo wari Yahudinko'en be Nasraninko'en, amma aya man jaɓan wona ha julɓe fuu. Na? Ko mi wi? Ehe. Jango bo a meeta. Ndiyam tan de oɗo ɗon maɓɓita yara, hakkilo ma hooti ha ton, a acci nanugo ko mi wi'ata. Ndiyam tan oɗo ɗon maɓɓiti yara. Na a meeɗay yi'ugo goɗɗo ɗo yara ndiyam, na a annda irin ndiyam man sakko hayɗina ma. Kay na min kam mi annda na. To en mbi aya man jaɓan wona dow julɓe fuu, ko won non mo jangata Qur'anu, nden o hokkata maana Qur'anu man bana no Allah yiɗiri be no Allah nufiri ha Qur'anu man. To goɗɗo ɗo waɗa non ma o muminijo. To o waɗay non bo na o muminijo on. To kanjum on ha nder ko ɓe wi'ata, ɓurna fuu mi ɗo ɗuɗɗina wolwugo non. Wala goɗɗo mo mi hulata ha duniya ɗo, mi hulan mo raw. To mi yi mo ni ɓernde am ta'i. Bana goɗɗo je anda ko larani tafsiru Qur'an, o wara o jooɗa o vi'a o waɗan tafsiru Qur'an. O anda nasikh wal mansukh. Kay, ko mudafu be mudafi ilayhi ma o anda. O anda al amu wal khas. O anda al mutlaq wal muqayyad. Kuje ɗo pat o anda. O huwa Qur'an o vi'a yo kanko wari waɗugo tafsiru. Sakko ma to ɓe hefti ƙauye kam. Jangooɓe deftere, to yiɗi ɗum Qur'an, to yiɗi ɗum Taurata, to yiɗi ɗum Injila, ɓe ɗo janga ɗe bo deydey no haani jangireego. Ɓe ɗo yecca maana man pat bana no Allah muuyi, bana no Allah yiɗiri ɓe yeccira nonnon. Ɓe ka ulaika, ɓeya ton ma yu'minuna bihi. Kamɓe kam ɓe ɗo nuɗɗini Qur'anu man. Wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasiruna. O wi wa man yakfur bihi, on mo hufrani Qur'anu man, ay maana man o jangata maana maare man no haani jangireego. Ko o jangata feere, ko o yeccata yimɓe feere. Ko Qur'an wi'ata feere, kanko bo ko o wi'ata feere. To o ɗo kanko on wa man yakfur man bihi, o hufrani Qur'anu. Fa ulaika, ɓeya ton ma humul khasiruna, kamɓe on woni rusɓiiɓe. Wato ɓe waɗi asar. Ɓe waɗi asar ɗume? Ɓe waɗi asar mbarjaari ɓe heɓata. Ɓe lori ɓe waɗi asar feere bo, ɓe hisan no yangiteego, amma Allah yangitan ɓe. Ngam dalila ɓe ɗo fewana Allah ceniiɗo ko o wi'ay corok, ɓe moftata himɓe, ɓe wi'a, ɓe ɗo yecca himɓe, ndaa ko Allah wi, ndaa ko Allah wi. Alhaali bo naa non. To, nden o wayliti boliiɗe, o ɗo wolwana Banu Isra'ilinko'en, o wi, "Ya bani Isra'ila, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة، ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Ya bani Isra'il. Bani Isra'il ɗum ɓiɓɓe Annabi Yaqub. Annabi Yaqub, innde maako on Annabi Yaqub, soomoore maako wi'e Isra'il. Ɓe mbi ko wi'ete Isra'il be longa Ibriya, ko wi'ete Isra'il, Isra ba wi'go Abdu, Il ba wi'go Allah. Maana Isra'il ɗo, ay ba wi'go Abdullahi on. Ɗo soomoore Annabi Yaqub. To nden ka, ya bani Isra'ila, onon ɓiɓɓe Annabi Yaqub, udhkuru, ciftore, ni'mati allati an'amtu alaykum. Ciftore neema ka mi waɗani on. Mi hokki on anndal, mi hokki on annabo'en ɗuuɗɓe, nder maɓɓe mi hokki ɓe defte. Ɗo ɗum mo'ere Allah on. Wa anni faddaltukum alal alamin. Mi ɓurni on bo haa alam je on wondi be muuɗum. Waato diga annabiijo waray, kamɓe on ɓurdi haa alam maɓɓe. Amma ɓaawo neliki annabiijo sallallahu alaihi wasallama, ɓe ɓurday. Ngam annabiijo sallallahu alaihi wasallama be sahaabo'en maako, ɓe ɓuran Banu Isra'ilinko'en. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Kule nyalomaare nde nafsu fuu waawataako warjugo nafsu feere. Waato ko wi'go goɗɗo usoko a waawata nyande darngal. Haa a wi'a ko goɗɗo waɗana ma huunde, a wi'a mo usoko ɗo haa duniya tan. Haa laahira ko usoko a fotay wi'go goɗɗo. Ko waɗi? Ngam kanko ma o fotay o waɗana ma ko ɗume. Walaa ko o foti waɗango ma sakko a wi'a mo ko usoko. Wala yuqbalu minha adlun. Nden walaa mo jaɓante sootaari. Nyande darngal a wara a wi'a, "Allah am, mi nangi kosɗe ma, mi yiɗi mi soota o ka haa yiite. Mi yaara ɗum haa feere." To ko a hokkata, walaa ko a hokka. Ceede huuwataa haa ton. Sey ɗume? Sey mbarjaari. Mbarjaari bo a walaa. An ma a ɗo tefa feere haa a sikina je ma. To kanjum o wi soottaari bo walaa ton. Wala tanfa'uha shafa'atun. Nyande man bo seeta nafataako ɓe. Ɓe en himɓe je hufrani Allah ceniiɗo. Mo hufrani Allah ceniiɗo, seeta nafataa mo nyande darngal. Sey moye seeta nafata? Sey mo ɗo nuɗɗini Allah, Allah ɗo yerdi mo. Nden Allah ɗo duŋani seetoowo bo wara seeta mo, ɗo ka nafan. Wala hum yunsarun. Ɓe nden bo ɓe wallataake bo. Ɓe wallataake bo haa ko ɗume, walaa mo wallata ɓe, Allah man wallata ɓe, goɗɗo feere bo wallata ɓe. To, wa idh ibtala Ibrahima. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه. Ay وإذ, siftor, ay اذكر حين, siftoru wakkati yo annabi Ibrahima o Jawmiraawo maako, waato jarribi mo, بكلمات, be kalimaaji seɗɗa. فأتمهن, nden o timmini deydey ko Allah ceniiɗo wi mo o waɗa man ɗo, o waɗi bana no Allah ceniiɗo wiiri mo o waara man ni, nonnon o waɗiri. قال إني جاعلك للناس إماما. O wi mo mi waɗete, Allah ceniiɗo wolwani, malaa'ikaajo wari wolwani mo, wi mo Allah ceniiɗo wi, mi waɗete an ɗo a latto a ardiiɗo. قال, o wi'ata, ومن ذريتي, o wi kadi e haa zurriya am bo. Nde Allah yerɓi Jibril wara wi'a mo, Allah wi waɗan mo o ardiiɗo, o imamjo maɓɓe ɗo, o wi ka e zurriya am bo. قال لا ينال عهدي الظالمين. O wi toonyooɓe kam, ɓe heɓata alkawe am haa maɓɓe. Allah ceniiɗo wi toonyoowo kam, o waɗanta ɗum alkawal, o hokkan ɗum huunde ko o hokkata ɗum ɗo o waɗata. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس. O wi siftoru bo, yaake min waɗino suudu Kaaba ɗo, ɗum nokkuure nde ɓiɓɓe Aadama warata tefa mbarjaari haa muuɗum, be waɗugo ɗawaafu, be aynugo suudu man, loota ndu, laɓɓina, be wurtingo, waato coɓe haa suudu man, ɗo, heɓa ɓe heɓira mbarjaari be man. وأمنا, min waɗi suudu Kaaba ɗo bo ɗum nokkuure nde yimɓe holɗinta. Mo nasti suudu Kaaba ɗo pat, ko ma o wari sera suudu Kaaba man fuu, o ɗo holɗini, walaa ko waɗata mo. واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Njogite nokkuure maqaami Ibrahima bo nokkuure nde on juulata haa ton. Ay on dinga naafugo haa ton. Kanjum moodiɓɓe wi'ata maqaamu Ibrahim, ɗum haqqe ɗawaafu on. Ko woni haqqe ɗawaafu? Kala nde a ɗuufi pat, sey a wara haa maqaamu Ibrahima bo a juula ɗiɗi, on ɗawaafu ma man timmidi. To a juulay ɗiɗi haa ton, ɗawaafu man timmay. To haa ɗo, jawmu deftere waddi haala mas'alaaji goɗɗi feere ɗo ko waɗata bana haa suudu Kaaba man. Masalan, goɗɗo wara o wi'a o yiɗi o ɗuufa ɗuufanɗe 40, ba wiigo. Ko bo o yiɗi o ɗuufa ɗuufanɗe 21. 21 ɗo jeeɗiɗi, jeeɗiɗi haa ndoy? Jeeɗiɗi haa nde tati. To, noy to o ɗuufi 23 man pat, 21 man pat o timmini, nden nde o wari o naafi maqaama Ibrahima ɗiɗi. Be o bo, nde o ɗuufi jeeɗiɗi pat, o wara o naafa maqama ɗiɗi. O lora o fuɗɗita o ɗuufa jeeɗiɗi, o ɗoofa o naafa maqama ɗiɗi. Ɗo moy ɓuri mbarjaari? Ɓe wi mo ɓuri mbarjaari, mo ɗuufata jeeɗiɗi naafa ɗiɗi, ɗuufa jeeɗiɗi o naafa ɗiɗi, o ɗuufa jeeɗiɗi o naafa ɗiɗi, kanko ɓuri mbarjaari. To, ko ngam ɓe wi ɗuufugo 21 man pat lora wara naafa ɗiɗi, kanjum man fuu dagiiɗum waɗugo non man. Amma mo naafata ɗiɗɗiɗi ɓaawo kala ɗuufanɗe jeeɗiɗi fuu ɗo, kanko ɓuri mbarjaari, ngam ɓe wi kala ɗuufanɗe jeeɗiɗi pat ɗo mari naafila ɗiɗi haa ɓaawo maqama Ibrahim. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Min efti alkawal, ay min alkotiri. Allah ceniiɗo ɗon wi'a non. Min alkotiri be annabi Ibrahim. Min alkotiri be annabi Ismail. Ɗume min alkotiri? أن طهرا بيتي. No ɓe senna suudu am. Sennugo suudu am man ɗo ɗiɗi on. Ɓe wurtina kala ko laarani lawru pat haa nder suudu man. Ɗiɗaɓum bo, ɓe loota suudu man laaɓa, ɓe waɗa urdi haa maaru. Ɗo on maana ɓe senni suudu man. للطائفين, ngam heɓa ɗuufooɓe wara, ɓe wara ɓe ɗuufa suudu man, ɓe ɗo nana belɗum, ɓe ɗo nana kisiri belɗum, ɓe ɗo yi'a suudu man ɗo laaɓi, walaa salte, walaa bo lawru woni ton. والعاكفين, be warooɓe lisma suudu man ngam haa ɓe rewa Allah, ɓe waɗa ko wi'ete itikaf. Lismooɓe suudu man. والركع السجود, be warooɓe naafa, maana ركع السجود ɗum naafila on, waroowo naafa tan. وإذ قال إبراهيم, siftor bo wakkati annabi Ibrahima man o torino Allah, o wi: رب اجعل هذا البلد آمنا. Allah am, waɗu lesdi ndi ɗo ndi hoolɗinaandi. وارزق أهله من الثمرات. Risku himɓe wuro man, himɓe nokkuure man bo, waato ɓerndallooji. من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Mo nuɗɗini nder maɓɓe, nuɗɗini Allah, o nuɗɗini nyalawmaare darngal, ɓen kam ɓe fuu maɓɓe ɗo, risku ɓe ni samarooje ɓennduɗe her totton. قال ومن كفر, nden o ƴamti kadi o wi e mo hufrani Allah bo, Allah ceniiɗo man wi: فأمتعه قليلا. Mi weltiniran mo nder Makka man seɗɗa. Amma ثم أضطره, nden mi ƴonya mo, mi ɓilla mo, mi lora mi yaara mo bo إلى عذاب النار, mi nastina mo yiite. وبئس المصير, halli hootorde malla ma hoɗorde nde o hoɗata haa muuɗum, goɗɗo on nastinaaɗo yiite. Moodiɓɓe ɗo wi'a du'a annabi Ibrahima man jaabi. Ko waɗi jaabi ɗo? Ɓe mbi haa hande ɗo to a ummi a yehi Makka, ɓiɓɓe leɗɗe a tawata haa Makka, ɓurna maaje pat na haa Makka man ɓe aawata, sey dibinooje tan. Ko lutti pat haa babal feere ɓe aawata, amma andi annabi Ibrahima torino Allah riska ɓe ɓerndallo, haa jotta ɓerndallo ɗo yaha haa nder Makka, bana no annabi Ibrahima man torino. وإذ يرفع إبراهيم القواعد, siftoru bo wakkati annabi Ibrahim o ɓaŋgino daŋraŋge, من البيت, daŋraŋge suudu Kaaba, وإسماعيل, kanko be annabi Ismail. On andi annabi Ismail ɗum ɓii annabi Ibrahim, on andi non? Ɗum ɓii annabi Ibrahim on. To, Allah umri mo o wara o hawta be Ismaila man, ɓe ummitina suudu Kaaba. Yaake man suudu Kaaba man wilino. Ɓe mbi suudu Kaaba man ɗo woodi suudu wonno ton ko arti. Suudu man ɓe wi'a ndu Baitul Ma'mur. Nde ilam tuufanu waɗi ɓaawo annabi Nuhu, waato Allah halki ummaatooje ɗuuɗɗe, ilam tuufanu nde waɗi ɗo, Allah ceniiɗo yerɓi malaa'ika'en, ɓe wari ɓe ta'i suudu Kaaba man, ɓe lutti RCC maaru, ɓe ta'i Baitul Ma'mur go ɓe hoori haa asama. Ibnul Qayyim o wi'ata haa jotta suudu Baitul Ma'mur man ɗo, ndu ɗon haa asama joweeɗiɗaɓu, malaa'ika'en ɗo taara ndu nde weeti fu bana no malaa'ika'en taarirta, bana no himɓe taarirta, bana no himɓe ɗuufirta suudu Kaaba. Ndaa ni, to nde ɓe ta'i suudu ɓe dilliri, RCC suudu man ɗo, njaareendi wari iri ɗum, maɓɓi ɗum, warti walaa. To, en anndi bo annabi Ibrahim, Allah yerɓino mo o wadda Hajara daada Ismail man, be Ismail man, o wara o jo'ina ɓe haa babal Kaaba man woni ɗo. Walaa ko woni ton, ko himɓe walaa ton fa, himɓe walaa, fungo walaa, dabbaaji ma walaa. Allah wi mo o wara o resa mo ton. O wara o resi mo, o dilli. To yaake nde Ismaila man mawni, woɓɓe feere wi o ɗon mari duuɓi 14, woɓɓe feere wi o ɗon mari duuɓi 16. Woodi yottinɓe haa wi o ɗon mari duuɓi 22 fuu yaake man. To sey Allah umri annabi Ibrahima go o wara o tawa Ismail. Ko nden o tawi Ismaila mawni, ɗon nder wuro Makka be himɓe. No waɗi on himɓe wari jooɗi ton bo, ɓe wi nde ndiyam ɗo wurti, ndiyam je Ismaila man ɗon no latani ndiyam wurti Zamzam go, woodi jahaangal Arab'en ummanno Yaman, ɓe saala ɓe dilla Sham. Tum gal Makka man ɓe tokkata, ɓe meeɗay tawugo ndiyam haa babal man. To nde ɓe yi ndiyam, sey ɓe ɗon wara ɓe yara ndiyam go. To ɓe wari ɓe ƴami ndiyam go, daada ɓinngel wi'a, "A, na on yarata ndiyam am, walaa ko on hokki yam kam." Ɓe wi'a, "A, goonga." Sey annabi Ibrahima loran wara haa maako yilla haa maako man laara, ko nden ka fuu annabi Ibrahima man o umraaka warugo ummitina suudu Kaaba man. O wari yande feere, o silmini, o tawaay Ismail go, o tawi debbo mum. Sey debbo go ɗo dari nangi dammugal suudu ni on ɗo jaɓɓa mo. "A wari ndottiwa?" "E, mi wari." "Jaɓɓaama jam, ɓandu e jam, saare jam e jam." O wi, "To, toy Ismail?" O wi, "A, Ismail dilli dey, o wurti o dilli tefungo amin ko min nyaama." O wi mo, "To, noy yaake ngeendam mon haa ɗo man, ɗo wooɗi na?" O wi, "Ka, daker, bone tan min ɗo haɓda. Walaa huunde kirki sam." O yaha o kaalita, o kaalita, to o heɓi leɗɗe ma kuroori walaa, to o heɓi kuroori bo ndiyam walaa, to o heɓi ndiyam bo nebbam walaa, to o heɓi nebbam bo kusel walaa. O wi, "To mi nani, useni to Ismaila warti, a wi'a mo mi ɗo janngana mo silminaango, ay maana mi ɗo hofna mo, amma a wi'a mo bo mi wi useni o sanja dammugal suudu maako ɗo, heedi tiiti ɗo o sanja." Ne wi'ata ɗum fulfulde on ko? Fulfulde on o wolwani mo ko? Ay haala on o saɓɓi les ton ko? To, nde Ismaila warti, o wi mo, "A, won ndottiwa feere wari haa ɗo tonga ni. Wato ndottiijo salteejo ni wari haa ɗo. O wi mi hofna ma, o wi mi wi'a ma bo dammugal suudu ma ɗo a sanja. Je mi ɗo nangi dari yaake mi jaɓɓa mo ɗo." O wi, "A wooɗi. Jam." Waɗi balɗe ɗiɗi, o wi debbo, "To, nangu laawol saare mon." A kanko on. O dilli tan, Ismail man ɓaŋi feere. Nde annabi Ibrahim lori, wari, "A jaɓɓaama, jaɓɓaama, yottu haa ɗo." O yotti, o waddi laral, o ve'itani mo. O yahi o waddi ndiyam pewɗam, o hokki mo, o yari. O wi, "To, toy Ismail?" O wi, "O dilli ɗaɓɓitingo amin ko min nyaama." O wi, "To, noy ngeendam mon?" O wi, "Kay, alhamdulillah, min yetti Allah. Min ɗo yetta Allah ko min heɓata nde weeti fuu." To, ko annabiijo bo wi'no, "Fazfar bi zatid dini taribat yadak." Jam, annabi Ibrahim wi'ata mo, to gorko ma warti, a hofna mo, a wi'a mo mi wi dammugal suudu maako jotta ka o acca ba wa'i ɗo. Jam, o dilli fahin. Yaake o meeti lorugo, o wara o wi Ismaila, "To, Allah umri am mi wara mi ummitina suudu Kaaba, mi ummitina suudu maako, sey bo a walla mi." O wi, "To, bisimilla." To sey annabi Ibrahima man ƴami Allah Ceniiɗo, o wi, "Kadi haa toy mi ummitinta suudu man?" On Allah Ceniiɗo wi mo, "Baɓɓol, a wurta, a wara haa yaasi saare ma. A laara, to woodi haa a tawi goɗɗo ɗo wa'i puccu ndanewu, to haa ton on suudu Kaaba man, haa ton on a ummitinta suudu Kaaba man." Baɓɓol o ummi, o wari babal man, o dari, o eewi, o yi ndaa goɗɗo ɗo wa'i puccu ndanewu, kayum man bo ɓorni limse daneeje, ɗo jogi bo kaafahi ndaneha, ko kaafahi kam ndaneeri ɓe wi'ata kam. Jam, sey o ƴewni Ismaila tan, o wi wara law law. Ismaila wari tan, sey ɓe vi'iti leddi, ɓe vi'iti leddi, ɓe hefti ndaa haa ersese suudu Kaaba man woni, ɓe jiiɓi loope, ɓe waɗi kam mahugo. To yaake ɓe ɗon maha man ɗo, en anndi Ismaila on ɗo jiiɓa loope, kanyum on bo ɗo ada kaa'e wadda. Ibrahima bo ɗo maha haa dow RCC maaru arandeeru. To o jiiɓi loope o waddi, Ismaila man liina mo, o jaɓa o maha. To, haa o ɗon maha ɗo, na yi to a mahi haa ɗo a timmini, sey a egga a yaha a maha heɗɗo bo. To a timmini a egga a maha heɗɗo bo. To a timmini a maha heɗɗo bo. Hidde ko ɗo wutta. To amma haa ton ɗo, na kanko ɗo egga, suudu man on ɗo yirla. To o mahi haa ɗo o timmini, o mahi, o mahi, o mahi, o timmini, ɗo yoora ɗo, sey suudu man waylita ni fahin heedi o mahayno ɗo bo o nanga mahugo. Ɗo haa yeeso maako. To haa suudu go towi, jotta ka suudu towi, o wa'an dow mahol man on o jooɗa o maha. Liinugo mo loope bo, a andi sey ɓe waɗa ɓargal on. To sey Ismaila man yehi waddi hayre feere mapindire, o wari o jo'ini haa kombi suudu Kaaba go. Sey o wa'i dow hayre go, to o nokki loope fu o wa'a dow hayre go, o liina baaba maako go. Ɗon maha. To haa o ɗo jooɗi, haa o ɗo maha man ɗo ni, suudu ka accay waylitiggo. To o mahi, o mahi, o daayi fu, suudu waylita, o ɗo maha. To Ismaila go bo, suudu ka, suudu ɗo towa, hayre bo na seɗɗa ni deydey o yaaɓanno o dara tan. On sey ɓe wi to o hoo'i loope o yaaɓi hayre go, hayre bo towta. Haa o yotta baaba maako o liina ɗum loope. To mahi, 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 yiɗi loope feere, o tura o hoo'a loope, hayre go lesta. Yowwa, o hoo'a e loope go o hokka ɗum. Nden fahin, hayre man ɗo saati kolon, amma haa kosngal maako yaaɓata ɗo ɗiggi mbi'a loope, ngam taa naawa mo kosɗe. To kanjum ɓe wi haa nder Qur'anu woodi o wi fihi ayatun, ayaaje waɗan haa ton ni waagaare. To nder ayaaje man ɓe wi wonugo wakkere feere ɗon mbosi, wakkere feere mbosay haa hayre man. Nden nde towtan, nde lesta, nden mahol bo yirlan on, to ɓe ɗon maha mahol bo yirlan on ɗo, ɗo kanjum woni fihi ayatun man. To annabi Ibrahima go o ɗon be Ismaila go dow ɓe ɗon maha suudu Kaaba go. To, nde ɓe timmini mahugo, ɓe moyti, ɓe waɗi dammuɗe. Ɓe wi yaake annabi Ibrahima maha suudu Kaaba man, o waɗi dammuɗe ɗiɗi. Dammugal gootal heɗɗo, gootal bo henni. O waɗi dammuɗe ɗiɗi. Nde o timmini, o wayliti, o ɗo tora Allah ceniiɗo, o wi, "Rabbana taqabbal minna." Allah am, jaɓan amin kuugal amin ngal min huuwi ɗo. Allah jaɓu ngal. "Innaka anta samiul alim." Allah am, an woni nanoowo ko min mbi'ata, al alimu, an on woni bo annduɗo yaakeeji amin no woni fuu. Useni, min ɗo tora ma, a jaɓana amin kuugal man. Ay maana man, a hokka min mbarjaari kuugal man. En anndi kala ko Allah wi ma a waɗa pat ɗum dewal on. To dewal bo foti Allah hokka ma, wi'a ma waɗu huunde a waɗa, amma o jaɓay. Ko waɗi nga a waɗay boɗɗum. To a waɗi boɗɗum ma, o jaɓi kuugal ma man, o hokka ma mbarjaari. To o waɗay boɗɗum bo, o wudinina ma be kuugal man, an anndi. To Ibrahima nde o timmini, ɗo ɗon nder kuuje ko Allah man hokki mo, kanjum o wi, "Fa atammahunna." "Wa idh ibtala Ibrahimu bi kalimatin, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun." To, ɓe mbi ɗo ɗon nder ko Allah ceniiɗo wi mo o waɗa, o waɗi, nden o lori o ɗo tora Allah jaɓaneego. "Rabbana waj'alna muslimayni laka." Allah am, waɗu min minin ɓe, min hokkitooɓe fii amin pat haa ma. Kanjum on al-muslimu ɗo. Kalima muslim ɗo, goɗɗo mo hokkita fii mum haa Allah. Kala ko o watta pat, o hokkita fii maako no Allah waɗi fuu waɗa. To kanjum ngeendam ɓiɓɓe Aadama ɗo sendi geɓe ɗiɗi. Woodi himɓe al-mufawwidun, woodi himɓe bo al-munazzimun. Ɓe'en on munazzimun, goɗɗo ɗon haa duniya ɗo kanko kam, kala ko o huuwata pat be bindirgol, be wakkati bo o laarata. To weeti, sey o waɗa kalanda. Kanko on watta kalanda man. O wi'a, "To, hande ɗo, mi yahan mi laara wayne haa dofta. To mi ummi bo mi yahan caago. To ummi mi caago bo mi yahan mi hofna bappa Alaji. To mi ummi haa Bappa Alaji bo, mi yahan haa Goggo Gaji. To mi ummi haa Goggo Gaji bo, mi yahan haa Sa'idu, min yaha min yewta haala kare amin. To mi ummi ton bo, mi yahan luumo, mi sooda hufneere, be jompa, be paɗe. O ɗon vindi pat haa ɗerewol. To sey o ɗon waɗi wakkati bo o wi'a, yaake mi yahata haa Bappa Alaji ɗo, mi ɓurata minti 13 haa ton. To o laari minti maako 13 cikini, o wi'a to, Bappa Alaji ko en yewtata pat dari, min kam dilli ngam wakkati am waɗi. O dilla. Haa o yahata pat o ɗon waɗi be, o ɗo ɓe wi'a ɗum ɓe en munazzimun. Munazzimun. To weeti, to o yahan luumo ma, sey o hoosa ɗerewol on, o jooɗa be debbo maako, ɓe jooɗa kap, o ƴama debbo maako, to, ɗume en soodata hande? En soodan maaroori fa. Kilo noy? Kilo 2. Ɓe vinda, o vinda kilo 2. Kilo 2 ɗo ceede man noy? 3000 on. O vinda 3000. Be ɗume feere? Be kusel. Kilo noy? Kilo 1. To kilo 1 kusel ɗo, noy ceede man? 2000 on. Ɓe vinda 2000. En soodan tinyeere, hasre woore. Hasre woore bo tati on. Hasre woore ɗo noy on? 300 on. Ɓe vinda 300. O vinda kuuje man pat haa ɗerewol. To o yehi luumo, ko o yi kankana suuni mo, nde o vindayno haa ɗo kankana, o sootta. Na? Wala nder lissafi. Ɗo, kamɓe ɗo ɗum ɓe en munazzimin. Ngam diga haa saare ma o hoo'i ceede je deydey ko sootta ko o vindi ɗo. O ɗon andi lewru, nda ko o majjinta, nda bo ko o heɓata haa ngomna. Ko bo nda ko o heɓata riba maako haa filu maako, ko bo sana'a maako, ko o teela, ko o kapinta, ko o ɗume, o ɗon andi lewru, nda ko o heɓata, nda bo ko o majjinta, o ɗon vindi pat. Kamɓe ɗo yimɓe waɗooɓe banni ɗo ɗum ɓe en munazzimin. Ay almunazzimun, kamɓe ɗo ɓe ɗon siryi kala huunde pat ɓe waɗan banni. Na ɗon na? A ɗon nder maɓɓe go? Boɗɗum, waɗugo non man ɗo boɗɗum masin. To amma yimɓe feere bo ɗon, kamɓe bo mufawwidin. Ay yimɓe mufawwidun en, wato kala huunde pat ɓe ɗon hokkiti haa juuɗe Allah. To weeti ni, kanko kam o hoo'a ceede kam o sokka haa jiiba maako tan, to o nasti luumo, kankana ɗon suuna mo o sooda, rake o sooda, leemu o sooda, kusel o sooda, geeraaɗe o sooda, bureedi. Ko o yi suuni mo pat o sooda, o hoora saare tan. Wala ko yaali mo. Ko o heɓi hande, be ko o heɓata lewru ɗo, o anda lissafi ko o heɓata lewru, be ko o majjinta pat o anda. Kanko kam pat o ɗon hokkiti Allah tan, to weeti ni o ɗon waɗa ko o yiɗi tan. To o heɓi ma, o waɗa, to o heɓay bo, kanjum waɗi nyande go a yi'a o ɗon sooda kusel, nyande go bo a yi'a o soodi follere. Ngam o heɓay. To o heɓi ma, saare maako pat yelwita, saare moy ɓingel wi'a yiɗi yaourt. A andi yaourt na? Yogurt. Ehe. Ɓingel wi'a yiɗi yaourt. O wi'a to. Feere bo suɓɓita haa ɗo. Ba ɗiɗi, min bo hande balangu mi yiɗi. Kusel gulaangel. Na? Feere bo suɓɓita, ba ɗiɗi min rake on mi yiɗi hande fa. To o yehi luumo ɗo, ko moy o soodna ɗum ko yiɗi nyande man ka, ɗon weltini, ɗon nana belɗum. To o wala ko dara bo, to o ɗon vurta ma, o mooma, o vurta ta ɓikkoy nana, o ɗon vurta sakko ɓe wara ɓe wi'a mo min yiɗi ni. Ngam o wala. To o heɓi o dilli man, o yaha o heɓa kuroori maako tasa ɗiɗi, o heɓa follere maako, ɗan manda maako seɗɗa, o liina Umar. Na? Noy? Iyende toɓa na? To ɗo mufawwadun, kuuje pat ɓe hokkiti Allah, irin amin kenan. Nyanden to min ɗon mari ma, ko moye nana belɗum. To min wala bo, min ɗon furtindira gite be ma tan. Allah timmi, wala no en watta. To, ɓurna pat, ɓurna himɓe ka pat, ɗum munazzimin en man on. Kala huunde pat ɓe ɗon jogi be lissafi, kanjum ɗo boɗɗum masin. Amma sey to goɗɗo waawi, goɗɗo feere waawata on. Goɗɗo feere o haɓda o waawata on. A yi'a goɗɗo feere fa, hakke o ɗon waɗi kuuje maako, tanzim man ɗon wooɗi. O wara o fotta be baraaji Allah, wi'a mo baraaji Allah, o laara ceede maako, o wi'a kay. Ngam diga haa saare mi ɗon wurta ɗo, ceede je mi hokkata ma ɗo, ceede kuytaaje on. O hokkata. To yande o wurtata je hokkugo baraaji Allah bo, o vinda, o wi'a hande kam, wala ko mi sotta ko ɗume, baraaji Allah tan. Ɗo bo, o ɗo wanca be moota maako tan, haa o tawi baraaji Allah pat, o liina o saala ɗo, o liina o saala ɗo, o liina. Ɗon himɓeji ɗon banni. Munazzimin, boɗɗum masin. Ko a saare maako to a wari, a tawa babal resugo paɗe feere. Paɗe man ma, kay, Allah andi mi laari goɗɗo feere fottan. Na o woodi ceede ha baakin non dey. Woodi wuro ɓe wi'ata Mutum Biyu haa leddi Nigeria ɗo. Mutum Biyu. Na ɗon na? Mi yehi Mutum Biyu man. Mi tawi puldebbo fa, puldebbo feere haa nder saare maako, haa nder suudu maako. To a nasti be paɗe, a wari a yotti kap haa baranda maako kap, a itta paɗe ma kam. Nden ummugo baranda man yaha nder suudu maako, paɗe ɗon o ɗo jo'ini. O ɗo looti ɗe laɓɓini tal, kanjum a fatta. Wato hakke ɗe laaɓi, to a itti paɗe ma haa a faɗɗa paɗe maako ma, sey a laara kosɗe ma bo ɗum semteende. Hakke a tawa kosɗe ma man haanay a faɗɗa paɗe maako man ma, ta a nyorwinana mo. Wa ɗo ma an ka a ɗon no faɗɗi paɗe dey, na kosɗe meere a wari. A ɗo faɗɗi paɗe on a wari a yotti, a tawan nda ummugo baranda maako haa a yaha nder paalo maako ɗo. Wato paɗe ɗon je o ɗo jo'ini a faɗɗata. An ma sey a wi'a mo, "Useni daada manga, ndikka a hokka am bokiti be sabulu mi loota kosɗe am tawon." Nden ummugo paalo maako, o ɗo mari babal himɓe tartata haa nder paalo man, accu je nder suudu maako. Haa himɓe tartata haa paalo man bo, paɗe ɗon ton bo, haa ummugo paalo maako yaha ɓaawo suudu man ma, paɗe feere fahin. Kuuje pat ɗo rek, rek, rek. To a laari mo, na o woodi huunde, amma a haajan irin ngeendam no o ɗo yeeɗi ɗo, hakke woodi. Minin bo wala ko yaali amin. Paɗe je a ummidi yaasi man, kanjum on a yaaɓata baranda be man. To a habdi a itta dammugal paalo daker, to a nasti dillugo ɓaawo suudu ma, oho, paɗe ɗon na, paɗe wala na, ko yaali ma. A ɗo yaha tan, haa ga, ni ni tan, gangan, gangan, ko huunde pat wala nizam. To goɗɗo waawi kam marugo tsaari, ɗo waɗi kuuje mum pat, ko ɗume pat haa jooɗata, laɓi haa jooɗata feere, kurol haa jooɗata feere, lagawal haa jooɗata feere, haa leeso woni, a tawa nda haa piilo woni, ko taasaaje maako, a tawa taasaaje ɗo jooɗi rek rek. To o ummi ko o mari haaje pat, o andi haa woni, o yaha o hoosa, o huutinira, o lalla, o lorna. Kay, wooɗi fa, haa ɓuri sembe. Ko ndotti'en fuu feere ɗon banni. To a wari a nasti zawleeru maako ɗo, paɗe je a nastata zawleeru maako ɗo, diga haa yaasi a itta, a hoo'a paɗe feere on a nasta zawleeru maako. A tawa nda defte ɗo, o ɗo jeeri. Kala deftere pat to o ummi o andi haa o hoo'ata nde, to o jangi o timmini bo o lorna. Verre sha'i maako ɗo jooɗi ni, faandu defugo sha'i man ɗon ni, buuta dollugo sha'i man ɗon ni, ko ɗume o andi haa o jo'inta, plate maako ɗon ni, laɓoy ɗo jooɗi ni. To a laari ni an fu a tawa fottini ma. To o ummi, ko o hoo'i o huutiniri pat, o lornata sey to o lalli be hoore maako, o lorna o resa. Ɗon mari taasaaje maako ɗiɗi, kumbooje ɗiɗi, kumbo gootel ma ɗo heewi kusel, kumbo gootel bo ɗo heewi buredi. Haala jinni. O siryi tum. To buredi maako ɓadi timmugo, o ƴona ɓingel law, o wi'a, "Yah soodnam buredi," tata goɗɗo wara silmina heɓay. "Yah soodu buredi," ɓe wara sooda buredi. Kusel maako to lutti ta'e tati ko nayi ni, o dilla luumo, o yaha o sooda kusel, o wadda haa saare, o wi'a, "Sa'e law law on lorna haa kumbo kusel ɗo." Kuuje maako pat ɗon. An bo yaake feere a itta daarugal, a ɗo janga ma, a itta daarugal, sey a umma. Toy daarugal am kam? A ɗo tefa. Naam? Be ma, en fuu, mallum'en pat banni wa'i. Amma a heɓan haa nder mallum'en man, je ɗo mari siri boɗɗum bana mi yecci ma ɗo. Kanjum o wi, "Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina." Jawmiraawo waɗu amin, minon ɓe min ɗiɗo pat min julɓe, min hokkitooɓe hoore amin haa ma. Maana man, kala ko waɗata amin, be kala ko min heɓata pat, min ɗo hokkiti ma, waɗu no a yiɗi fuu be amin. Wato muslimin, kamɓe on mufawwadin en man. Wato ɓe wi, o wi Allah, o ɗon tora Allah, o wi Allah minin ɓe, waɗu amin, min hokkitooɓe fii amin pat haa ma. Ay tawakkulu amin pat hoota haa ma. To woodi ko min heɓi ma, min annda an on hokki amin. To woodi ko waɗi amin bo, ɗo bo min annda fakat daga haa ma huunde man iwi, min munya dow ton. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'ata: "Ajaban li amril mu'min, in asabathu sarra shakar, wa in asabathu darra sabar, wa laysa dhalika illa li mu'min." O wi hayɗini masin yaake muminiijo kam no wa'i. To woodi ko heɓi mo huunde deydey ko senata mo, o wi'a: "Allah, mi yetti ma." Banta ɗum, o wi'a: "Allah, mi yetti ma. Alhamdulillah." To woodi ko heɓi mo huunde torra bo, o ɗon munyi, o yeccata ko moye. Na bana min be ma, to woodi ko heɓi men ni en dilla haa Mala Isa. "Mala Isa, ka san abin da ya faru jiya da daddare?" Mala Isa: "Ban sani ba. Ai an yi mini satan waya. An sace mini waya. An yi mini kaza. An yi mini." To ɗo a munyay, ɗo walaa munyal. To goɗɗo ɗon waɗa banni, walaa munyal. On annabiijo wi, non man ɗo walaa mo ɗum laatanta, walaa waɗoowo banni. To huunde seyo heɓi mo, o yetta Allah. To huunde nawɗum on heɓi mo bo, o munya ɗo, sey muminiijo tan. Allah waɗ en nder maɓɓe. To Allah waɗ en nder maɓɓe kam, ko moye wi amin, mi nani. To amma en ɗon ekkita na? En ɗon ekkita bo heɓa en wona nder maɓɓe man na? Huunde heɓa ma ni, a jooɗa siru, a yeccata ko moye. A wi'a: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa akhluf li khayran minha." A jooɗa siru. Ɗon na, en ɗon ekkita na? Sey en ekkita on. To a heɓi huunde seyo bo, ko goɗɗo on hokki ma, kay, walla Allah ni barkini Dangote, o sendi min maaroori hikka. Amma o yejjitan wiigo alhamdulillah, mo hokki Dangote man ɗo, kayum on o artan no wiigo alhamdulillah, Allah min yetti ma, min barkini Dangote bo, Allah waɗu mo barka. Jam. Amma goɗɗo yejjita sam. Kay, Allah anndi Dangote yiɗi min hikka ɗo. To Allah hokkayno mon. To, kanjum kadi, "Waj'alna muslimayni laka." Min ɓe, min hokkiteeɓe fiiji amin pat haa maaɗa. Min munyanɓe, min yettooɓe ma bo haa kala ko a hokki amin pat. "Wa min dhurriyyatina ummatan muslima." Waɗu haa zurriya amin ɗo bo muslimatan laka. Wato nder zurriya amin bo a waɗa ummaatoore, wato yettoore ma, ummaatoore bo munyande haa dow ko heɓi ɗum, kala fii maɓɓe pat ɓe ɗon hokkiti haa ma Allah. Kanjum woni njuldamku on, walaa huunde feere. Ndaari. "Wa arina manasikana." Allah am hollu min bo nokkuuje ɗe min darata min rewe haa muuɗum haa nder leddi Makka ɗo. Bana ɗume? Bana Mina. Ba ɗume? Bana Arafat. Ba ɗume? Bana Jamarat. Ba ɗume? Bana Sa'yu haa Safa wal Marwa. Ba ɗume? Bana Ɗawaf. Ba ɗume? Bana Maqamu Ibrahim haa min darata min. O wi Allah am hollu min kuuje man pat, ko min waɗata ka pat hollu amin. "Wa arina manasika wa tub alayna." Yaafu amin bo ndego, haa ko a wi min waɗa man ɗon ndego woodi lahe feere je min ɗon waɗa. Ndego teema woodi ko min ɗon waɗa lahe. Kanjum on, Ibnu Umar, Abdullahi Ibnu Umar, o wi, to weeti, waɗu bana a maayata sam. A ɗon tefa kuuje pat, a tefan tan, amma a tefan sana'a, a tefan ceede ka haa nasti pat, bana a maayata. Amma to hiiri bo, a waɗa bana a ɗon maaya jango jango ɗo, bana to weeti a maayan. Ko non maana man a dinga jemma ka a ɗon tuuba on, Allah am, mi anndaa ko mi waɗi nyalawmaare. Nyalawmaare ɗo diga fajiri haa kiikiiɗe ɗo, mi anndaa ko mi waɗi. Ndego woodi ko mi waɗi ko yahata be shari'a ma. Useni Allah am, yaafam, jaɓanam tuubu am. Kanjum o wi'ata haa ɗo, "Wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim." An woni jaɓoowo tuubu, an woni bo enɗoowo muumini'en. An woni jaɓoowo tuubu, an woni enɗoowo muumini'en. Rabbana, Jawmiraawo amin, wab'as fihim, nelu nder maɓɓe, rasulan, nulaaɗo, minhum, mo maɓɓe bo. Yerɓunu ɓe nulaaɗo, amma nulaaɗo man o wona bo o nder maɓɓe. Ɗum ɓe en yimɓe Makka man on Annabi Ibrahima ɗon torana ɓe banni. Waɗu nder maɓɓe, yerɓu nulaaɗo yaha haa maɓɓe. Amma nulaaɗo man bo, o wona nder maɓɓe on, taa nelu haa lenyol feere, wona nder maɓɓe on. Kanjum o wi minhum, yatlu alayhim ayatika, o wara o jangana ɓe aayaaje maaɗa. Wa yuallimuhumul kitaba, o andina ɓe bo bindol. Wal hikmata, o andina ɓe bo ko woni hikma, sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzakkihim, o senna nafsuuji maɓɓe, ɓe acca rewugo labbi, ɓe acca hawtango Allah ceniiɗo, ɓe acca nganyaandi, ɓe acca nyoyre, ɓe acca baadi, pat ɓe acca. A senna ɓe banni. Wa yuzakkihim, on man o wara o senna ɓe banni. Nden o ekkitina ɓe senwe je ɓandu bo, ɓe laaɓa haa limse maɓɓe, ɓe laaɓa haa ɓandu maɓɓe, ɓe laaɓa bo haa nokkuure nde ɓe juulata. Innaka antal azizul hakim. An ɗo, an on woni tedduɗo jaaliiɗo, mo walaa ko ɓurta ɗum sembe. To a nani ɓe wi goɗɗo Aziz, waato on mo walaa ko jaalata mo ko ɗume pat, yani qahirun li kulli shay, kala huunde fuu o woodi bawɗe dow maare, kanko on ɓe wi'ata Aziz. Sifa man ɗo Allah tan mari ɗum. Al-Hakimu, ay man yada'ul umura fi mahallihil munasib, mo waɗata huunde haa nokkuure nde ɓurata jooɗugo, nde yaada, kanjum on Hakim. To kanjum a yi'ata, Allah ceniiɗo ɗo mari hikma masin. Nder hikmaaji maako, a yi'an goɗɗo feere nyiddunga ni, Allah hokka mo ceede ni waagaare. Na? A yi'a goɗɗo feere bo booɗɗo bana mura tuta mo, ko sisi o walaa. A yi'a goɗɗo ɗo mari andal, haa andal man ɗo laafina mo. Hakke andal man heewi haa hoore ɗo, haa o ɗo laafa. A tawa goɗɗo feere bo hoore man mbi'a loope on a loowi ton. O ɗo jooɗi tekki huunde maako ko ko yalo. O daamay sam. Haala o walaa ko o andi ɗo ɓillay mo ma, ko waɗi o ɗo maati njamu maako on. To a ummini mo, a wi mo roondu hooseere ɗo, o roonda. O bo ɓandu sewi, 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 amma andal ɗo heewi haa hoore kam. Hoore kam ɗo heewi te ɓandu bo ɗo sewi ni. Kanjum ɓe wi jawmu jawdi feere o ɗo jooɗi haa yonde maako be sukaaɓe maako. En andi ɓurna sukaaɓe jawmu'en ceede be sukaaɓe lamlamɓe. Amma sukaaɓe mallum'en kam watta non. Sukaaɓe jawmu ceede be sukaaɓe lamlamɓe, to jawmu ceede wi'u huunde, ko da fewre on, haka ne ran kay daɗe. Nonnon to laamiiɗo on wi huunde, Allah shi gafarta malam, haka ne. E wi'a banni. To, e wi woodi jawmu ceede feere ɗo jooɗi, sey moota feere wari saali fuu. Sey o wi, "Kay, amma Hilux ɗo vooɗi." Waato marque on, waato no ɓe tappiri moota man, innde man Hilux. O wi, "Kay, Allah andi Hilux ɗo wooɗi." Sey goɗɗo feere ɗo nder e wi, "Ay na ɗum Hilux, ay ɗum Estud on." Ɓii rabba ɓe ummi ɓe jogiri mo. "Alaji wi'a ma Hilux, a wi'a Estud. Onon kam ko waɗi on walaa needi, on semtata ni." Ɓe huɗi mo haa o jooɗi siru. Neeɓay, sey moota go lori tur wari dari haa yeeso maɓɓe kap. Alaji go laari wi, "Ah, ase ɗum Estud on ma na ɗum Hilux." "Allah wonane Estud on, Allah wonane Estud on, Allah wonane." Na ɓe fewni o ɗo meere. Ngam ɗume bo? Ngam o walaa. Ngam o walaa. To goɗɗo woodi, ɓurna pat to o wolwi haala ɗo, a tawa yimɓe je taari mo hulan lorugo, yeccita mo, ko to o waɗi aybe ɓe hulan yeccugo mo. Jafar, a ɗo ɗaana. To, kay haa on en worino haa en waddi ka man, mi yejjiti ɓooyma. Ay, duuɓi ɗo waɗa jotta mi ɗo fuɗɗa yejjititgo. Ɗume en ɗon no wolwa on mi waddi haala ɗo? Mi yejjiti on. An fu a yejjiti? Mi fuɗɗay ka na? To jam, majji waray. Wa sallallahu wa sallama wa barika ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.